Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndaraq ruep ngandut niki. Hah? Ngandut. Ha, julu-julu niki jaq ngandut ruep. Hah? Bareh suruqan nganjeng bareh. Nggih, sami jemaah yang tiang muliakan, sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La nabiyya ba'dah wa la rasulah wa la haula wa la quwwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'da. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para dane, tuan guru, wabil khusus sahibu hadzal majlis, Ayahanda Al-Ustadz Muhammad Sani'in. Mudah-mudahan beliau dan guru-guru tiang pelungguh sami yang hadir semangkinan niki tican selalu dalam keadaan sehat wal afiah, tican diberikan umur yang panjang serta berkah, tican diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, tican napas-napas dakwah beliau-beliau, langkah-langkah perjuangan-perjuangan beliau, ilmu-ilmu beliau, mudah-mudahan tican tejaga isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, teberkahi isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican kemudahan selapuqan urusan-urusan kebaikan-kebaikan beliau. Amin ya rabbal alamin. Tiang pelungguh sami, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, jamaah laki, jamaah bini, sanakda, mamiqda, niniqda, bejejari yang hadir semangkinan niki. Mudah-mudahan maraq duat haq baruq endah dalam bulan haq mulie mangkin niki, tican selalu dalam keadaan sehat wal afiah, tican diberikan umur yang panjang serta berkah, tican diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sami jemaah yang tiang muliakan, pengajian halal bihalal tahun pire mangkin? 1447 Hijriah. Halal bihalal niki basen beberapa sumber informasi, pertama kali tradisi halal bihalal niki menurut riwayat pertama dipelopori oleh Kiai Haji Wahab Hasbullah, salah satu tokoh pendiri NU. Niki tahun 1948. Beliau minta izin ojok Presiden Soekarno, Kiai Haji Wahab Hasbullah niki lumbar ojok Presiden Soekarno mengusulkan setelah Idul Fitri tahun niki, tahun 1948, partai-partai politik, baik yang pro pemerintah ataupun yang oposisi, napi kenan yang pro, napi kenan oposisi, wikan niki. Ha? Haq setuju kance, haq ndeq setuju kance pemerintah. Haq demen ataupun haq kurang demen ojok pemerintah, adin tekumpulan leq Istana Merdeka waktu nike. Mu ie taon saling maaf-memaafkan, ie taon saling napi aran niki sepakat, damai dan lain sebagainya. Sehingga dikenallah istilah halal bihalal mulai waktu nike. Niki dipelopori oleh seorang ulama yang disetujui oleh umara waktu nike ataupun pemerintah waktu nike, Presiden Soekarno. Nah, niki menurut sumber pertama. Kiai Wahab Hasbullah niki salah satu pendiri NU, kemudian pelopor Masyumi. Masyumi niki salah satu nanti akhirnya jadi partai politik Islam. Masyumi niki nenten sekeq golongan. Araq NU, naraq Muhammadiyah, naraq Persis, araq Pertin, macam-macam perkumpulan dengan atau elit-elit politik Islam. Niki yang dipelopori oleh Kiai Haji Wahab Hasbullah, seorang fakih, pakar fikih, pakar hadis pada zamannya, murid kinasih dari Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Kemudian menurut haq kedua, niki cerita asal muasalan halal bihalal juluq. Menurut riwayat kedua, halal bihalal niki sebelum Kiai Haji Wahab Hasbullah memperkenalkan istilah halal bihalal, laeq zaman Belanda, araq sopoq pangeran atau raja pasengan Mangkunegara, pasengan asli Raden Mas Said dengan Solo, di Keraton Solo. Mangkunegara niki pasengan asli Raden Mas Said, zaman VOC nike, zaman Belanda nike. Haq terkenal julukan Pangeran Sambernyowo, atau Pangeran Sambernyawa. Ie julukan. Ie aran pedang, 16 taun perang kance dengan Belanda. Elin bajang sangker lingsir, enggaqan poroqn, sehingga tetangkat jari pahlawan nasional. Niki Mangkunegara sekeq. Mangkin keturunan sengker generasi 10. Eleq Solo nike Mangkunegara ke-10. Beliau pertama Mangkunegara haq nomor pertama haq tejuluk Sumber Nyawa niki atau Samber Nyawa. Beliau bedoe istilah akronim Tiji Tabeh. Napi kenen Tiji Tabeh, mati siji, mati kabeh. Sekeq mati, selapuqan mati. Ie jari semboyan, ie jari syiar, ie jari logon kance pasukan. Waktu nike kerajaan-kerajaan Islam berpecah belah. Ndin bersatu, maraq semangkinan niki. Memang ie wah ketentuan takdir Deside Allah. Umat Islam niki memang penoq praksi-praksi, penoq firqah-firqah, kelompok-kelompok. Laguq selengeq-lengeq perpecahan umat Islam, basen Ibnu Hajar dalam kitab Fathul Bari, ndin yaq sengker maraq umat laeq haq tesembih isiq Deside Allah dengan azab. Lamun umat Islam enggaqan wah paling toq azab mangkin niki, yat pecah sekediq-kediq, yat besiaq sekediq-kediq. Ndeq tiaq rukun 100 persen. Laguq niki rahmat untuk tiang pelungguh sami, basen Ibnu Hajar. Ie jari sebab yaq tetampuni dose, pecah doang ie jari sebab tetampuni dose, apalagi rukun. Niki isiq mulie tiang pelungguh sami. Basen Ibnu Hajar niki, pecahan dengan Islam niki justru ie jari ampunan dose tiang pelungguh sami. Ndeq semel ojok semeton haq lain, kurang tat rukun. Dari segi pengampunan dose, ie jari sebab yaq tetampuni dose. Walaupun niki araq sisi-sisi azab ataupun hukuman Deside Allah. Laguq niki hukuman haq paling ringan dibanding kance umat-umat haq laeq. Nah, niki base Ibnu Hajar dalam kitab Fathul Bari. Kemudian melihat raje kance pasukan, raje kance keluarge pecah belah maraq nike, akhir menuh usulan. Isiq mangku negara sekeq, masih pangeran waktu nike. Silaq raje inggas Idul Fitri, empuh keluarge selapuqan, empuh pasukan-pasukan nike, adin saling salam bersalaman, saling maaf memaafkan. Ah, niki asal muasal halal bihalal. Kemudian niki diikuti oleh masyarakat luas waktu nike. Ndeq kerajaan doang. Nah, ini istilah dengan Jawa sungkem. Dengan Jawa nike, inggas Idul Fitri, laun semame toko leleq kursi, ha, kemudian senine dateng besalam, ha, bijen dateng besalam, ha, nenten THR doang, ha, nenten kepeng doang, nenten laguq betul-betul besalam, betul-betul napi saling tunas ride maaf. Ah, niki di antara beberapa riwayat haq araq eleq buku-buku sejarah mengenai halal bihalal maraq niki. Sehingga niki menjadi tradisi, menjadi sunnatun hasanatun, menjadi sunnah, menjadi adah, menjadi kebiasaan haq solah. Walaupun secara tradisi haq persis maraq halal bihalal tiang pelungguh sami niki nenten araq eleq dalam riwayat-riwayat hadis, nenten araq haq persis, haq mirip-mirip penoq. Misal dalam riwayat-riwayat, dalam kitab Syu'abul Iman, Al-Imam Al-Baihaqi laeq base dalam riwayat nike, para sahabat setelahan Idul Fitri saling mengucapkan, "Taqabbalallahu minna wa minkum." Ah, niki kan mirip-mirip sebetulnya. Tahniah, saling mengucapkan napi aran niki doe, adin teterima puase tiang pelungguh sami. Ah, sehingga lamun halal bihalal biase napi ni tetenaq isiq para tuan guru, minal aidin wal faizin, terus wal maqbulin, kan pade sebetulnya arti taqabbalallahu minna wa minkum ni. Ah, niki dalam riwayat-riwayat araq lapas-lapas maraq niki. Lapas para sahabat atau generasi-generasi awal umat niki, inggas Idul Fitri saling mendoakan adin teterima amal ibadah puase, adin teterima napi ibadah-ibadah selamet irup leq baun dunie niki. Ah, niki sehingga nenten sesuatu yang tidak ada landasannya. Araq landasan, araq dalilan, walaupun dalil secara umum. Ah, niki adah tiang pelungguh sami niki, kebiasaan tiang pelungguh sami niki nenten bertentangan kance syariat Islam. Nenten bertentangan kance motivasi Islam. Napi motivasi Islam dalam Al-Quran, "Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin." Basen Ja'far As-Sadiq. Ja'far As-Sadiq niki salah satu ulama keturunan yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bebase, "Laisa fil Qur'an ajma' min hadhil ayah bimakarimil akhlak." Nenten araq leq dalam Al-Quran niki tenukil isiq Imam Sa'di dalam tafsir. Nenten araq leq dalam Al-Quran niki ayat haq lebih luas cakupan, haq lebih luas isin mengenai akhlak haq solah melebihi ayat niki. Ayat haq baruq niki, "Khudhil afwa", landasan halal bihalal niki. Ye ayat haq paling lengkap membahas mengenai akhlak. Niki basen Ja'far As-Sadiq. Kemudian dalam kitab tafsir Imam Qurtubi, Imam Qurtubi bebase, "Hadhil ayatu", ayat-ayat niki, hadhil ayah, ayat niki, ayat "Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin", min thalathi kalimat, terdiri dari telu kalimat. Haq pertama, "Khudhil afwa", sekeq. Haq kedua, "Wa'mur bil urfi". Hak ketelun, wa a'rid anil jahilin. Niki terdiri dari tiga kalimat. Terdiri dari tiga perintah ataupun larangan. Perintah dan larangan. Terus napi basen beliau, tadammanat qawaid syariah, telu ayat niki mengandung atau mencakup kaidah-kaidah syariat, fil ma'murat wal manhiyat, baik di dalam masalah perintah maupun larangan. Telu ayat baruq niki, sekeq ayat yang terdiri dari tiga kalimat niki mencakup kaidah-kaidah syariat tiang pelungguh sami, baik dalam urusan perintahan Deside Allah maupun dalam urusan larangan Deside Allah. Hak pertama, khudzil afwa. Jadilah engkau orang yang pemaaf. Nah, niki kaidah pertama, niki kalimat pertama. Teperintah tiang pelungguh sami jari dengan hak pemaaf. Napi maknan khudzil afwa niki basen Imam Qurtubi? Napi kenen dengan hak pemaaf niki? Hak pertama, silatul qati'in. Menyambung orang-orang yang memutus tiang pelungguh sami. Hak ndeq demen tiang pelungguh sami pite. Ha, dendeq hak kance hak mut demen doang kance halal bihalal. Hak ndeq demen pun, ha, yat sambung. Laguq kire-kire niki nu sulit atau nu berat ni? Ha? Mbe sulitan sembahyang, ha? Lime waktu kance pite dengan hak meriq. Ha? Mbe beratan? Ha? Pade-pade berat, ha? Sembahyang lime waktu berat. Dan sesuai kance nafsu tiang pelungguh sami. Lebih berat malik pite napi, hak ndeq demen-demen ni. Lamun pite hak demen-demen, jaq demen. Ha, maraq tiang mangkin silaturahim ojok niki, ha, nu bedemen kance ayahanda al ustaz, ha. Lamun kene bedemenan, badeq ndikaq semel, badeq, ha. Mbek tesatu, ha? Mbek tebeng ngupi, ha? Niki nu bedemenat niki, ha? Mbek tebeng ruti kemaiqin macem, ha? Pelungguh jaq ngengeq bae, ha? Leleh bae ngandut, ha? Para tuan guru jaq, ha, ruti macem rue, ha? Araq pizza, araq macem-macem. Ah, niki lamun saling bedemenan jaq demen. Laguq masalahan mangkin lamun kance hak ndeq bedemenan. Tokol doang wah. Ha? Kadang-kadang bedait ndeq sengaje, ha? Eleq kubur. Upase kance tokol. Mun ndeq bedemenan. Semenit nike maraq setaun idap, ha? Tedoq saling, ha? Saling ngengos. Saling meriq, ha, saling ndeq demen maraq nike. Ha, sehingge teperintah tisi agame, khudzil afwa, jadilah engkau orang pemaaf, sambung kance dengan-dengan hak ndeq demen. Kadang-kadang, ha, kebetulan Idul Fitri nu pade masjid, ha, besalamat, ha, besalamat ileq masjid, senyum mat masih, laguq bareh dateng bale, ha, ruek doang baruq, ha, ruek doang senyum, ruek doang besalam kance papuqun, ha, padahal kekedek tutuq balung jaq mele ragam, ha, kadang-kadang maraq nike. Sehingga laeq zaman yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq niki bedoen bije sai hak paling terkenal lan Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah niki biniqin yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat Bukhari, araq salah sopoq hadis di antare hadis hak paling pelo. Judul hadis nike Hadithul Ifki. Hadithul ifki niki lamun bahasa tiang pelungguh sami, berita bohong atau berita hoak. Lamun bahasa mangkin hoak. Ha, berita ndeq kenaq, berita bohong, fitnah atau hoak. Ha, ia judul hadis niki. Oleh Imam Bukhari diberikan judul Hadithul Ifki. Sayyidah Aisyah niki tepitnah isiq dengan-dengan munafik. Di antara haq fitnah niki Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay niki pimpinan dengan munafik leq Madinah. Napi unin tepitnah? Tepitnahan Sayyidah Aisyah niki selingkuh kance Sofwan ibnul Mu'attal. Sofwan ibnu al-Mu'attal. Aye kancen tepitnah selingkuh. Bayangkan, ha? Biniq tuan guru misal, ha? Tetuduh selingkuh. Ndeq neq biur jamaah, ha? Ndeq neq biur pengajian isiq. Amun niki nenten tuan guru, Kanjeng Nabi piq biniq tepitnah. Tepitnah selingkuh, geger Madinah. Ha? Geger Madinah, geger selapuq sahabat Muhajirin kance Islam. Aruh-aruh niaq perang, terutama dengan-dengan Ansor, terutama suku Aus kance suku Khazraj. Sebagian suku Khazraj niki termakan fitnah. Sebagian dengan Khazraj niki percaya berita nike. Sehingga pimpinan Aus waktu nike matur ojok Kanjeng Nabi. Sa'ad ibnu Ubadah matur ojok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dengan-dengan haq fitnah biniq nike, yaq pelang bai belongan silaq." Ie basen pimpinan suku Aus. Sedangkan haq termakan fitnah niki suku Khazraj. Sehingga suku-suku Khazraj niki pun pimpinan waktu nike matur ojok dengan-dengan Aus, balas perkataan dengan-dengan Aus, silaq wah yat perang silaq, ha? Lamun mele mate kaum, mak yat perang silaq suku Aus kance Khazraj maraq tat laeq perang. Leq laeq suku Aus niki sebelum kedatangan Kanjeng Nabi nggak poroqn perang. Setelah Nabi datang, setelah Nabi lumbar ojok Madinah, engkahan perang. Laguq gara-gara niki malik kan mele perang. Niki siq besaran fitnah waktu niki. Laguq tetetangan isiq yang mulia Baginda Rasulillah, teademan isiq yang mulia Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita, sebagian sahabat di antara Hasan bin Sabit niki termakan fitnah. Hasan bin Sabit niki penyair yang mulia Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Di antara keunikan Sayyidina Hasan bin Sabit niki, dalam urusan syair nyanter luar biasa penter. Laguq dalam urusan perang, basen para ulama niki, di antara para sahabat haq paling ndeq banin perang. Din tau serminan daraq. Nah, langsung begigit. Niki Hasan bin Sabit. Laguq dalam urusan bersyair, memuji Kanjeng Nabi, memberikan semangat ojok pasukan Islam, niki nomor sekeq. Laguq tegel pedang din tau. Nah, niki Sayyidina Hasan bin Sabit. Kebetulan beliau niki termakan fitnah. Mun dengah berita niki mau agak-agak percaya. Kance keponakan Sayyidina Abu Bakar, pasangan Mistah ibnu Utsatsah. Mistah ibnu Utsatsah niki dengan jeleng. Ha. Nenten maraq Sayyidina Abu Bakar haq begaq harte. Sehingga basen para ulama Mistah niki termasuk ahlus suffah. Dengan-dengan haq ndeq bedoe bale, kemudian tesiapan bale siq Kanjeng Nabi eleq pojok Masjid Nabawi, Masjid Madinah nike. Mistah niki bilang jelo haq bengen kepeng, bengen impan kaken, lamun base tiang pelungguh sami, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Bapaqan Sayyidah Aisyah. Sehingga menon Sayyidina Abu Bakar dengah menuikan tan Mistah niki milu-miluan percaye mengenai fitnah Sayyidah Aisyah nike, munggahan gedekan Sayyidina Abu Bakar bersumpah, Wallahi, demi Allah, la unfiqu 'alal Mistahi syai'an abada. Ndeq yaq beng Mistah mangkin napakoh selame-lamen, senyolet-nyolet kah yaq bengan mangkin. Padahal laeq beliau doang ngebeng. Ha? Sayyidina Abu Bakar doang jongkoqn. Laguq gara-gara fitnah nike, Mistah niki milu-miluan, sahabat Nabi dengan mulie masih Mistah niki. Termasuk basen para ulama, min ahli Badar, termasuk pasukan Badar laeq niki, Mistah niki. Termasuk dengan-dengan pilihan. Laguq gara-gara fitnah nike, renggang hubungan kance Sayyidina Abu Bakar. Sampai-sampai bersumpahan baruq Sayyidina Abu Bakar. Selame-lamen ndeq yaq jongkoqn malik senyolet-nyolet aran Mistah nike napakoh ataupun kepeng benang kah yaq beng. Laguq menun bersumpah maraq nike, basen para ulama, entun ayat, "Wala ya'tali ulul fadli minkum was sa'ati ayyu'tu ulil qurba wal masakina, ayyu'tu ulil qurba wal masakina wabnas sabil fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna ay yaghfirallahu lakum, wallahu ghafurur rahim." Wala ya'tali, ndin cocok bersumpah ulul fadli, dengan haq bedoe keutamaan. Ndin cocok dengan haq bedoe keutamaan bersumpah, ayyu'tu ulil qurba wal masakin. Ndin cocok bersumpah dengan haq bedoe keutamaan. Adin engkah beng dengan-dengan haq butuh nike. Dengan-dengan haq miskin nike. Dengan-dengan haq jari kerabat nike. Ndin cocok dengan haq bedoe fadl. Ndin cocok dengan haq terhormat nike bersumpah maraq nike. Niki teguran ojok Sayyidina Abu Bakar. Wal ya'fu wal yasfahu, silaq saling maafan. Wal yasfahu, silaq berlapang dade. Ala tuhibbuna ay yaghfirallahu lakum? Bukankah kalian suka kalau Allah mengampuni kalian? Menun dengah ayat niki siq Abu Bakar, menun entun ayat niki siq Sayyidina Abu Bakar. Langsungan bersumpah Sayyidina Abu Bakar, "Bala wallahi, tentu demi Allah, la uhibbu ay yaghfirallahu li, nyanter demen teampuni siq Deside Allah. Lamun sebab yaq teampuni siq Deside Allah niki, yaq maafan Mistah niki, mangkin yaq maafan, yaq cabut sumpahaq nike, yaq malik ebeng napakoh." Nah, niki Sayyidina Abu Bakar. Menun teperinget isiq Deside Allah. Lamun base tiang pelungguh sami, lamun mele tetampuni siq Deside Allah, maafan semeton. Nah, menun dengah ayat niki siq Sayyidina Abu Bakar langsung meno kesakit angen tepitnah bijen Sayyidina Abu Bakar. Langsungan maafan Mistah. Sehingga basen para ulama, motivasi tiang pelungguh sami, tiang pelungguh sami, al-ba'itsah lamun bahasa kitab, pendorong tiang pelungguh sami nike memaafkan semeton haq lain niki ya, maraq Sayyidina Abu Bakar niki. Adit teampuni siq Deside Allah. Deside Allah doang sami jamaah, basen para ulama. Pelungguh gaweq duse, duse haq pade, ha? Berkali-kali, bahkan puluhan kali. Iye doang met gaweq, ha? Duse haq pade. Laguq tetep, ha? Tebeng napi lawang tobat isiq Deside Allah. Tetep teticanin kesempatan siq Deside Allah. Mu semeton sekalin piaq duse, sekalin piaq salaq ojok pelungguh. Kembeq ndeq mele maafan semeton niki. Pelungguh pire kali piaq salaq ojok Deside Allah. Mu pade kesalaqan nike. Ha, pade kesalaqan nike ojok Deside Allah. Berkali-kali, berulang-ulang, ha? Padahal wah taq taon, ha? Haq aran napi misal, riba nike salaq, ha? Bank ngingking nike haram. Laguq mut gaweq en bae berkali-kali. Ha? Daka meno masih tebeng kesempatan siq Deside Allah. Mu kembeqen tiang pelungguh sami ndeq maraq nike ojok semeton. Sehingga basen Imam Ghazali sami jamaah, Lamun tiang pelungguh sami ndeq mele maapan semeton, ndeq mele maapan dengan Islam, berarti lebih sombong melebihi Deside Allah. Lamun Deside Allah sombong, niki cocok. Memang di antara sifat Deside Allah al-kibriya. Deside Allah niki bersifat sombong. Nu cocok kan Deside Allah bersifat sombong. Tiang pelungguh sami, napi yat sombongan? Ha? Yat sombongan awak kata. Lamun tuah lingsir maraq mangkin niki serminan awak kat. Berembe rue, ha? Yat serminan napi, yat sombongan ilmut. Ilmut, pire laloq ilmut, ha? Ilmut haq pire laloq nike kadang enget, kadang ngendiq, ha? Padahal nu senyolet, nu pun telang-telang malik. Yat sombongan, nike pun akal tepi ati siq Deside, napi yat sombongan. Dengan haq paling sombong nike basen Imam Ghazali melebihi kesombongan Deside Allah, lamun ndeq mele maapan semeton haq Islam. Kembeqen? Basen beliau, Deside Allah doang sudi jarian semeton nike sebagai panjakan haq beriman. Mu pelungguh kembeqen ndeq sudi jarian dengan nike sebagai semeton haq beriman? Kan lamun ndeq maapan berarti ndeq mele besemeton kance dengan nike. Sedangkan Deside Allah doang sudi jarian dengan nike beriman. Mu pelungguh kembeqen ndeq sudi, basen Imam Ghazali. Kembeqen ndeq mele besemeton kance dengan beriman nike, berarti lebih sombong melebihi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga khudzil afwa niki, basen Ja'far As-Shadiq baruq niki di antara ayat atau napi kalimat baruq niki, ayat khudzil afwa wa'mur bil urfi niki merupakan akhlak haq paling luas, merupakan ayat Al-Quran yang membahas akhlak haq paling cakupan nike paling luas, paling penoq. Sebab di antara akhlak haq paling sulit. Memaafkan niki nyanter sulit. Lamun tesulitan isiq Deside Allah. Laguq lamun tegampangan atit, tebersihan atit, berembe caret adit mudah memaafkan. Dengan haq ndeq demen memaafkan nike, dengan haq ndeq demen berdame nike, dengan haq ndeq demen rukun nike, basen para ulama, dengan munafik. Sehingga butuh amalan adin bersih ate tilik sifat nifak. Napi pembersih, napi amalan jari pembersih sifat nifak leq dalam ate nike? Basen para ulama dalam riwayat, "Man adraka takbiratal ihram ma'al imam arba'ina yauman, falahu bara'atani, bara'atum minan nifaq wa bara'atum minan nar." Sai-sai sembahyang berjamaah, menemukan takbiratul ihram bersama imam. Ha, nenten masbuk. Ha, minimal-minimal dalam fikih mazhab Syafi'i. Minimal-minimal haq tersebut menemukan takbiratul ihram bersama imam nike sebelum Nabi, sebelum imam rukuk watak nganjeng. Atau bareng rukuk kance imam niki minimal-minimal. Walaupun pendapat haq paling kuat dalam mazhab Syafi'i, haq tersebut adraka takbiratal ihram ma'al imam nike, imam nganjeng, ite wah nganjeng ileq muri. Imam takbir, ite wah siap-siap ileq muri, niki paling solah. Lamun bedoe amalan sembahyang berjamaah 40 jelo, ndeqn wah putus-putus ileq murin imam. Minimal-minimal ileq gedeng. Paling solah ileq musolat, ileq masjid, ileq aulat. Lamun ie bedoe amalan maraq nike, sabdan Kanjeng Nabi dalam riwayat niki, akan dibebaskan dari dua sifat, akan dibebaskan dari dua kebebasan haq paling beleqin. Haq pertame bebas ileq sifat munafik, haq kedue bebas ileq api nerake. Sehingga lamun mele rukun, sembahyang berjamaah. Lamun mele bedoe sifat demen memaafkan semeton jarit, lumbar sembahyang berjamaah. Ie tao intin basen para ulama. Lamun mele ate niki bersih leq sifat munafik, di antare care haq tebaraq isyarah leq yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sembahyang berjamaah. Sehingga lamun araq haq bengel-bengelan masyarakat, enggaqan puruqun ngurean. Niki tenaqan sembahyang berjamaah 40 jelo. Ha? Tenaqan sembahyang berjamaah 40 jelo leq masjid, leq musala. Ngoneq-ngoneqin insyaallah, engkahan yaq demen ngurean, engkahan yaq demen berpecah belah, yan demen Nabi, yan demen bersatu kance dengan Islam haq lain, yan demen akur kance dengan Islam haq lain. Sehingga dalam Al-Quran Nabi manikan Deside Allah, "Innal ladzina amanu wa amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Dengan-dengan haq beriman, dengan-dengan haq beramal soleh, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, pasti Allah akan jadikan mereka wudda, saling mencintai, saling akur, saling dame, saling memaafkan. Ya kenen wudda. Yat saling maafan, yat saling akur, yat saling demen. Lamun beriman kance beramal soleh. Napi caret beriman? Bersihan sifat munafik leq dalam atit. Berembe caret bersihan sifat munafik leq dalam atit? Jagaq betul-betul sembahyang berjamaah niki. Ha, niki atur tiang ampure sinen peragung-agung, badeq-badeq karing 3 menit, 2 menit, yan zuhur niki, ampure sinen pure, matur tampiasih agung-agung atas kesempatan dan waktu tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan tican hidayah taufik Deside Allah untuk saling maaf memaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.